Kakatua raja atau Probosciger aterimus adalah kakatua terbesar dengan tubuh hitam pekat, jambul tinggi, paruh besar abu-abu gelap dan pipi merah mencolok. Panjangnya 55-65 cm dengan berat 900-1.200 gram. Hidup di hutan Papua, Papua Nugini, dan Australia Utara, makan biji, buah, dan pucuk tanaman. Burung ini cerdas, vokal, serta hidup berpasangan atau kelompok kecil. Statusnya rentan atau vulnerable karena hilangnya habitat dan berdagangan.